Yes, Lord. Hallelujah. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. By the power, the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power, the blood of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. In the name of Jesus. Ang imong gahom, imong milagroso, Lord Jesus. Mamuhat ka karon adlaw. Hallelujah. Rakaya shiki danda rabakaya di shiki danda raba. Danda karabaya di shiki danda rabakaya. Hallelujah. To those who are subscribed in this video in my YouTube, that's a prophetic prayer and declaration. They will receive miracle and healing in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And to those who want to have donation, I will put the right into my GCash account in the name of Jesus and send my GCash account, GCash number for the nation, for the ministry, for the supporters, for the campaign in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Rakaya shiki danda rabakaya. Dindi sikiya kanda rabababababa. Oh, randa kaya shiki didi sanda rabakaya. In the mighty name of Jesus, release healing and miracle. Release healing miracle in Jesus' mighty name. Release healing miracle in the mighty name of Jesus. Hallelujah. To those, oh hallelujah, to those our people have experience. Hallelujah. Sa tanang karon nakasinati og kuan Lord Jesus nga mga bayro noon sa utang, obligasyon sa utang, hallelujah. Mga espiritu sa stress, depress, mga gapos kinabuhi, kadina sa kinabuhi, Lord Jesus. Kadina sa kalisod, kadina sa kapitos, kadina sa utang, mga gapos sa utang, akong imong badbaron kana sa ngalan sa gahom sa imong balaang dugo. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, by the power of your blood, in Jesus' name, I release healing right now in Jesus' name. Release healing in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah, Lord Jesus. Oh, Lord, salamat sa mga milagro nga imong gihimo, Lord Jesus. Salamat sa panalangin nga imong gihimo, Lord Jesus. Salamat kanimo, Lord Jesus, ang tanan ng mga tao karon kasinati, kapitos, kalisod. Lord Jesus, walay lain makahimo nga makabuhat ini kundili ang imong dugo gialay mo didto sa krus sa Kalbaryo. Tanan gapos sa utang, gapos sa kawadon, gapos sa sakit, balatian, gapos sa mga relasyon. Lord Jesus, hallelujah, sa gapos sa mga problema, Lord, imo ka nang tanggalon sa imong hamili nga dugo. In the mighty name of Jesus, imo ka na, Lord, i-release ang imong hamili nga dugo. Especially, Lord, sa ako ang kinabuhi, in my family, volunteers, supporters coming in. Hallelujah, imo ka nang i-release ang imong gamhanang balaang dugo. In the mighty name of Jesus, nga masinati namo ang gahom, milagro, Lord Jesus name. Milagro, hallelujah. Milagro gikan kanimo, Lord Jesus. Milagro gikan kanimo, Lord Jesus. Milagro gikan kanimo, Lord Jesus. Way lain milagro nga mo masinati kundili ang imong milagro in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Lord Jesus, dili ka tiga, dili ka kasing-kasing, dili ka buta, dili ka bungol, dili ka powerless, kundi you are powerful God. Hallelujah. You are a miraculous God in my life, in my family. Lord Jesus, hallelujah. Kundi nakita nimo tanan, dayag kanimo ang tanan ang nahitabo karon, Lord Jesus. Especially, Lord, karon adlaw ning arasa taknaa nga ang tanang tao karon, Lord, nagantos sa kalisod tungod sa kamahal sa gasolina. Ang tanan palitunon nagmahal, Lord Jesus. Hallelujah. Busa, Lord, ako nga nadeklara ang imong tanang mga katawhan, ang imong mga kaanakan
Hallelujah. Taliwala, Lord Jesus, nga nagsaligra sa pagtuo, nagsaligra sa imong pamuhat, nagsaligra sa imong provision, na ikaw mamuhat, ikaw magmilagro kanila, Lord Jesus. Ikaw magmilagro, ikaw ang mamuhat silang kinabuhi, Lord Jesus. Ikaw ang mulihok, ikaw mo trabaho silang kinabuhi. Especially, Lord, sa ako ang kinabuhi, sa ako asawa, Lord Jesus. Hallelujah. Nga hikapon o tandugo mo yung kasing-kasing. Nga naasya kasing-kasing nga maampuon. Naasya ang kasing-kasing nga marisigon. Naasya ang kasing-kasing nga maluluyon. Naasya ang kasing-kasing nga masinugdanon, Lord Jesus. Nga ikaw mamuhat kaniya siyang kinabuhi, Lord Jesus. Hallelujah. Rakaya shikidanda rabado. Dondo sukura bakaya de in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. In the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Ang imong gahom, ang imong milagro, Lord Jesus, ang imong gugma. Way lain na mo, Lord, walay naglain, makahimo nini. Gawas sa imong gamhanang balaang dugo. Gawas sa imong balaang dugo. Lord Jesus, gawas sa imong gamhanang balaang dugo. Walay lain makahimo nini, Lord, kundili ang imong gahom, ang imong milagro, Lord Jesus. Ang imong dugo nga gialay mo dito sa krus Kalbaryo. Hallelujah. By the power of the blood of Jesus. Lord, I declare in your blood, in the mighty of Jesus, in thousands and millions fold. I declare your blood in millions fold. Lord, sa kinabuhi, for the life of Daddy Cleo, Lord, the funds and the nation from the Bible school, there will be a release now in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the power of the blood of Jesus, nothing, Lord, only one thing that I want hope in my funds, in the nation, from Daddy Cleo in Bible school. Lord, only, you know everything, Lord. Dayag kanimo ang tanan. Everything that you know. No one is hiding for you. No one is, Lord Jesus, no one is secret for you. Everything will be, Lord, everything will be omniscience for you, Lord Jesus. And that's why, Lord Jesus, the funds and the nation, Lord, it's almost 6 years, 7 years, that Lord, 7 years in sacrifice. 7 years, Lord Jesus. 7 years, hallelujah.